Pamirsa, kasus terkonfirmasi COVID-19 ring Kabupaten Buleleng sayan maweweh. Ring tanggal 18 Agustus wenten 11 kasus terkonfirmasi COVID-19 sane kasarengin antuk mawewehnyane pasien kenak plekutus diri. Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Buleleng nguningayang pawewehan pasien terkonfirmasi COVID-19 ring Buleleng ring tanggal 18 Agustus antuk 11 diri. Luire wenten pat diri saking Kecamatan Buleleng, Kecamatan Kubutambahan miwah Gerogak suang-suang kalih diri, Kecamatan Sawan, Tejakula miwah Seririt suang-suang antuk siki kasus. Menados pasien terkonfirmasi COVID-19 antuk wilangan kumulatif kantos 253 diri. Tios punika, panglimbakan penanganan COVID-19 taler ngemanggihin gatra becik. Pasien sane kajantenang kenak sane mangkin kantos plekutus diri, menados wilangan akumulasi pasien kenak 176 diri. Masih baru sebanyak 11 orang, meliputi satu Kecamatan Sawan sebanyak satu orang, dua Kecamatan Seririt sebanyak satu orang, tiga Kecamatan Gerokgak sebanyak dua orang, empat Kecamatan Kubutambahan sebanyak dua orang, lima Kecamatan Tejakula sebanyak satu orang, dan enam Kecamatan Buleleng sebanyak empat orang. Kedua, sembuh sebanyak 18 orang, yaitu satu Kecamatan Buleleng sebanyak 14 orang, dua Kecamatan Kubutambahan sebanyak satu orang, tiga Kecamatan Banjar sebanyak satu orang, empat Kecamatan Sukasada sebanyak satu orang, dan lima Kecamatan Sawan sebanyak satu orang. Rauh mangkin wenten 74 pasien sane terkonfirmasi kantun karawat ring makatah rumah sakit ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.